O tai khoroksa dynamic leader no mankha chwng Khumulwng amchaini chini borom gwnang Belbari ni. Sir, lamsogo no chini channel habna sir. Hambai, norok oro chini o rally wasa hachal ma phano phaiwi chwng bai baksa gwdalai tini ni chini o je oro ni bike rally no coverage khaina bagwi norokno belai khe borom gwnang luku bai swnamjakmani ba koktwma thumni hwnwi, koktwma thumna to hachal sampai ya jaga bo ma thango invitation mankhai. Tabuk kok khai obo se BJP, haste BJP bai central BJP pherlaio. Bodol kaisa phano norokni central BJP bai joto kisu Tiprasa accord, Tiprasa sign wnglaima rok, Tripartite chukti wnglaima rok hasteni BJP no kok khnaya. Hai bole central BJP norokno tumung o TTAADC chongmari bo kwthaui se choba, chongmari batai sinai hinkhai norok bobo hai yapri baharno. Hambai, chwng nini swngmani question to obo ani sai saka hai khe chini bubagra ni bisingtwi joto reply rwjaknai. Ebang obo sanai tabuk sak jora chwng IPFT Tipra Motha BJP khlai join khlai chwng oro je government achuklai tonglaio abo kubui. Phiyaba government achuk kwtwi phano chwng o jaga continue walai toklai bulai hai khe kwbangma khlai chilai wngmani norok mwthang nukgo. Ang o kok no sana nango, chwng jora Tipra Motha khainai rok bubagra da si khainai rok chini demand no bongni demand to continue mane obo onek hor bai sal ta ta. Karon BJP ni amo borok develop chwng nani bacha bo system kaham bai chwng onek khalai. Bono bagwi chini je Maharaja je ideology je bini no aswk chwng Tipra Motha khainai rok, Anchalik Party khainai rok. Phiyaba o jaga o je central ni BJP rok bai chwng agreement wngo, o jaga o chini jara je Tripura hasteni jara chini BJP khainai rok jesi khlai Tiprasa wansa bini kas khlai. Borok bagwi no obo continue obo no borok bai chwng borok ani thangta borok laiya. Boni bagwi chini demand no chini Tiprasa ni manthai no kasunai hwnkhe tai khe Tiprasa ni khorok khorok toklai sikare obo phatar ni borok khainai rok bai paijagwi borok kasui tongma se. Obo bai jesa phano nai tongdi. Phiyaba borok no public rok kebo phano hamjakya, public rok totally borok no chajakya wngwi thangkha. Obo hai jori bwskangni tei se chongmari wngkha khe BJP no tei vote rinai khaikha. Phiyaba tabuk ang o kok no ma sao. Agi bo chwng sai mano Tripura o kuno BJP kwrwi, ekmatro IPFT ni phan bai se BJP o Tripura o bar mani. Tabuk bo jodi Tipra Motha bongno yakarwi rwkha hwnkhe bongni sompurno ses wngwi thanai. Aboni bagwi Tipra Motha no wngwi tongphano khoro toro obo tamo ba wansa Tiprasa kwlai, wansa ni je rule, hakhe Tipra ni rule. Jehetu borok oro joto sason khlai tongmani bagwi chini demand rok borok kasui tongmani. Aboni bagwi no chwng hasteni BJP bai Tripura ni BJP chini onek pharak, aboni bagwi no chwng borok bai demand khlai. Aboni khe chwng borom gwnang MDC Ganesh Debbarma ni kutwi haste BJP bai central BJP bai saklai jakhai je TTAADC chongmari o batai se, kwthaui se batainani hini saka bobo hai wngno hin chwngtani bini kutwi chwng kok mankha bini sai kuchuk beremni yakeba bubagrani jehetu twidulja bai o motha bubagrani kutwi no o kok peke hamnai o kok mankha chwng oro manjui tongdi, borom gwnang Runel songo phai sokpaijak borok bai kok songwi thangnai.